מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ עמוד א'. איז געשטאנען די משנה, א איד גייט ארויס פון ירושלים, און בטעות נעמט ער מיט זיך מיט פלייש פון קדשים. דאס הייסט די הלכה איז, מען מעג עס זיך נאר עסן אין ירושלים, און ער בטעות גייט ארויס פון ירושלים און דא האט ער ביי זיך אין טאש אביסל קדשים. איז די הלכה איז ווענדט זיך, זאגט די משנה אויב ביסט שוין אדורכגעגאנגען צופים, דעמאלט זאג איך דיר ווייסט וואס, קענסטו דא פארברענען, דארפסט נישט צוריק גיין צו ירושלים. אבער אויב דו ביסט נאך פארדעם, אויב אזוי זאלסטו צוריק גיין קיין ירושלים און דארטן גיין פארברענען. איז די גמרא גייט יעצט ברענגען א פסוק אין זכריה, וואס אין זכריה שטייט אז לעתיד לבוא וועט דער אייבערשטער גרעסער מאכן ירושלים, ער וועט פארברייטן די גאנצע ירושלים. אבער פארדעם וועט ברענגען נאך א פסוק אין זכריה וואס שטייט אפאר פסוקים פארדעם וואס רעדט אויכעט לימות המשיח. איז לאמיר אנהייבן דריי שורות פון אויבן. אין פסוק שטייט והיה ביום ההוא, ס'וועט זיין יענע טאג ווען גוג גייט קומען אויפן וועלט, לא יהיה אור יקרות וקיפאון. דאס פשוט'ע פשט איז אז מ'וועט נישט כאפן איז דאס א חלק פון צרות, איז דאס א חלק פון די גאולה, ס'הייסט ס'וועט נישט זיין קיין קלארקייט אויפן וועלט וואס דער מצב דא איז יעצט. איז די גמרא דרשנ'ט אזוי, מאי יקרות וקיפאון, וואס מיינט דאס? איז די גמרא גייט ברענגען דריי פסוקים, און דריי, נישט דריי פסוקים נאר דריי פשטים וואס דאס מיינט, אמר רבי אליעזר זאגט רבי אליעזר, זה אור שיקר בעולם הזה, דאס איז די אור וואס וועט זיין אויף די וועלט איז עס גאר חשוב, די זון, די זון ביי אונז איז גאר א חשוב'ע זאך, אנע די זון פארשטייט זיך קען די גאנצע וועלט נישט אנגיין, אבער וקפוי לעולם הבא, ס'וועט זיין לעולם הבא, די ליכטיגקייט וואס דער אייבערשטער וועט ארויסברענגען פאר כלל ישראל וועט זיין אזוי גרויס, אז די גאנצע זון איז א ממש א קלייניגקייט אקעגן די נייע אור וואס דער אייבערשטער וועט ארויסברענגען. דאס איז די ערשטע פשט וואס רבי אליעזר האט געגעבן. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן געבט א צווייטע פשט און ער זאגט, אלו נגעים ואהלות שיקרין הן בעולם הזה וקפויין הן לעולם הבא, אז דאס באציט זיך אויף די תורה, די ליכטיגקייט פון תורה ווייל ס'איז דא חלקים וואס זענען זייער שווער, ווי למשל נגעים, אהלות, ס'איז שווער צו פארשטיין, מ'דארף זיך מוטשען צו כדי צו קענען פארשטיין. אויף דעם זאגט ער לעתיד לבוא דער אייבערשטער וועט מאכן אז ס'זאל זיין לייכט צו פארשטיין, אפילו ס'איז דא חלקי תורה וואס איז שווער יעצט, מ'מוטשעט זיך, אבער לעולם הבא וועט עס זיין לייכט צו פארשטיין. ורבי יהושע בן לוי אמר, רבי יהושע בן לוי זאגט, אלו בני אדם שיקרין הן בעולם הזה, דאס זענען מענטשן וואס זענען זענען חשוב אויף דער וועלט, זיי זענען עשירים, זיי זענען חשוב אויף דער וועלט, מען געבט זיי כבוד, אבער וקפויין הן לעולם הבא, עס זעהן לעולם הבא זענען זיי גארנישט דארטן. דערציילט די גמרא אזוי, כי הא דרב יוסף בריה דרב יהושע בן לוי, רב יוסף, דער זון פון רבי יהושע בן לוי חלש, ער איז געווארן קראנק, ואיתנגיד, און ער איז ממש אזוי געשטארבן, א ניר דעט עקספיריענס. יעצט כי הדר, ווען ער האט זיך צוריק אויפגעוועקט, אמר ליה אבוה, האט דער טאטע רבי יהושע בן לוי אים געפרעגט, מאי חזית? ביסט געווען דארטן, דערצייל עפעס, וואס האסטו געזען דארטן, וואס האסטו געהערט דארטן, זאג עפעס. אמר ליה האט ער געזאגט, זאלסטו וויסן, עולם הפוך ראיתי, איך האב געזען א פארקערטע וועלט, די וועלט איז איבערגעדרייט, עליונים למטה, די וואס זענען חשוב אויף די וועלט, דארטן זענען זיי למטה, ותחתונים למעלה, און תחתונים, די אידן וואס דו האסט געמיינט זיי זענען גארנישט, זיי קענען גארנישט, זיי ארבעטן, זיי לערנען אביסל, אביסל חסד, אויף דעם האב איך געזען, ותחתונים למעלה. אמר לו, האט ער געזאגט צו אים, בני, זאלסטו וויסן, עולם ברור ראית, ס'איז נישט קיין עולם הפוך, דאס איז די ריכטיגע וועלט, פארקערט, דארטן האסטו געזען עכטיג וואס די וועלט איז. ואנן היכי התם, האט דער טאטע אים געפרעגט אבער אונז תלמידי חכמים, וואס איז אונזערע מצב דארטן? האט ער געזאגט, כי היכי דאיתו אנן הכא, אזוי ווי אונז זעמער אויף דער וועלט, הכי אתינן התם, אזוי זעמער אונז אויכעט אויף יענער וועלט. זאגט ער, ווען איך בין אריינגעקומען דארטן ושמעתי האב איך געהערט שהיו אומרים, אשרי מי שבא לכאן, וואויל איז פאר דער וואס קומט צו דא, ס'הייסט אויף יענע וועלט ותלמודו בידו, ער האט געלערנט, ער האט געהארוועט, ער קען אויסווענדיג, ער האט געשריבן, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. ושמעתי, ווען איך בין ארויסגעגאנגען, האב איך געהערט שהיו אומרים, הרוגי מלכות אין אדם יכול לעמוד במחיצתן, די הרוגי מלכות, קיינער קען נישט שטיין אין זייער מחיצה, ס'הייסט זיי זענען גאר חשוב. ומאן ניהו, ווער זענען הרוגי מלכות? וויל די גמרא זאגן אזוי, אילימא רבי עקיבא וחבריו, אפשר מיינט דאס צו רבי עקיבא מיט זיינע חברים, דאס הייסט די עשרה הרוגי מלכות, אז זיי, עפעס א גאר חשוב'ע מדריגה זענען זיי, קיינער קען נישט צוקומען צו זיי. זאגט אים אבער ניין, משום הרוגי מלכות ותו לא, רבי עקיבא אדער זיינע חברים די גאנצע חשיבות איז געווען זענען געווען פון הרוגי מלכות, זענען געווען גדולי עולם, רבי עקיבא האט געהאט פיר און צוואנציג טויזנט תלמידים, האט זיך מוסר נפש געווען פאר תורה, וועסטו זאגן די ווארט זיין חשיבות איז געווען די חלק ווייל ער איז געווען הרוגי מלכות? נאר וואס זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, נאר וואס אלא הרוגי לוד, ווי די גמרא דערציילט אין תענית דף י"ח עמוד ב', אז די טאכטער פון די קעניג האט מען געטראפן זי איז געווען טויט, איז דער קעניג געוואלט באשולדיגן די אידן, האט זיי געוואלט אלע אויסשמד'ן. איז צוויי ברידערס האבן געזאגט, אז דער קעניג האט זיי געזאגט אז טאמער מען גייט נישט זאגן ווער דאס געטון, גייט ער זיי אלע אויסשמד'ן. זענען געקומען צוויי ברידערס און זיי האבן געזאגט אונז האבן עס געטון, זיי האבן פשוט אויף זיך מקבל געווען דאס, אז זיי כאילו זיי האבן געזאגט אונז האבן עס געמאכט כדי צו קענען ראטעווען כלל ישראל. און ממילא אויף דעם האט ער געזאגט, אויף דעם האב איך געהערט שמעתי שהיו אומרים הרוגי מלכות אין יכול אין אדם יכול לעמוד במחיצתן. איז די גמרא גייט ווייטער יעצט און ברענגט דעם פסוק וואס מען האט פריער דערמאנט לגבי די הרחבה פון ירושלים, איז ברענגט די גמרא דעם פסוק ביום ההוא יהיה על מצילות הסוס קודש לה', איז זאגט די גמרא אזוי, דא רעדט מען פונעם פסוק וואס וועט זיין ביום ההוא, משיח וועט קומען וואס וועט זיין דעמאלטס, זאגט ער אזוי, מאי מצילות הסוס, וואס מיינט דאס, זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להוסיף על ירושלים, לעתיד לבוא דער אייבערשטער צולייגן אויף ירושלים, ער וועט גרעסער מאכן ירושלים, וויפיל גייט ער עס גרעסער מאכן? עד שהסוס רץ ומציל, נארמאל ווען איך האב שאטן, די זון קומט אראפ פון אויבן פון די זייטן, אינדערפרי און נאכמיטאג, און די צל גייט אויפן אנדערע זייט, אבער ווען ס'איז ממש אינמיטן, דעם איז נישט דא קיין שאטן, און ממילא ווי לאנג דער פערד לויפט, און די שאטן איז ממש פון אונטן, דאס הייסט די פערד קען לויפן ביז צו חצות, אזוי גרויס וועט ירושלים ווערן, דאס הייסט דער אייבערשטער וועט מאכן ירושלים אזוי גרויס, ווי ס'דויערט פון א פערד צו לויפן פון אינדערפרי ביז צו ממש חצות, אויף אזוי ווייט ביז ווי די פערד וועט אנקומען, ביז אזוי גרויס וועט דער אייבערשטער צולייגן אויף ירושלים. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר טייטשט דעם פסוק אנדערש און ער זאגט כל מצילות שתולין לסוס, די אלע צירונגען, אלע וואס דזשולערי וואס מען האט ארויף געלייגט אויף די סוסים, בין עיניו צווישן די אויגן, יהיה קודש לה', דאס הייסט מען פלעגט נעמען די סוס פלעגט זיין אזוי ווי אונזערע קארס, אזוי ווי מען פלעגט ארום גיין, וואס איז געווען די וועג ווי מען איז ארום געפארן, איז מיט א סוס, מיט א פערד, איז די פערד געגאנגען אויף אוטינגס, מען האט זיך ענדזשויעט דערמיט, ס'איז געווען עפעס אזא כבוד זאך, און מילא האט מען גענומען צירונגען, מען האט עס ארויף געלייגט אויף די פערדן, און דאס איז געווען עפעס אזא שיינקייט וואס מען האט געמאכט פאר זיי. איז לעתיד לבוא משיח וועט קומען, מ'וועט כאפן וואס פאר שטותים דאס איז, ווי ווי די עיקר פון לעבן איז תורה, זיך אפגעבן מיט תורה, עבודה, מאכן מצוות, מעשים טובים, איז די אלע צירונגען וואס מען האט ארויף געלייגט אויף די בהמות, אויפן סוס וועט מען אלעס אראפנעמען עס געבן צו בית המקדש. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט א דריטן פשט, כל ביזה שבוזזין ישראל עד שעה שהסוס רץ ומציל, אלע ביזה וואס אידן וועלן צוזאמנעמען פון אלע פעלקער ארום אין ארץ ישראל ביז צו חצות, יהיה קודש לה' וועט מען אלעס מנדב זיין פארן בית המקדש. איז זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר כל ביזה שבזו את ישראל היינו דכתיב, לפי דעם מאן דאמר, דעם דריטן מאן דאמר רבי יוחנן וואס ער זאגט, פשט אין דעם פסוק ביום יהיה על מצילות הסוס קודש לה', מיינט ער אלע ביזה וואס אידן וועלן צוזאמנעמען פון אלע פעלקער אין ארץ ישראל וועט זיין קודש לה', וועט עס געבן צום בית המקדש, אויב אזוי פארשטיי איך היינו דכתיב דאס איז די נעקסטע פסוק, דאס איז די נעקסטע חלק פונעם פסוק, והיה, און ס'וועט זיין הסירות בבית השם די טעפ אין בית המקדש כמזרקים לפני המזבח, אזוי ווי די מזרקים זענען געווען די טעפלעך אדער די די וואס מ'האט אויפגעפאנגען מיט דעם די בלוט דאך אלס געווען פון גאלד, און ממילא זאגט די פסוק והיה הסירות בבית השם, אפילו די טעפ אין בית המקדש וועט זיין כמזרקים לפני המזבח, אזוי ווי די מזרק אין די מזבח, פשט איז אלעס וועט זיין זילבער, עס וועט זיין גאלד, פשט דא א ריזיגע רחבות, און ממילא אפילו טעפ האט מען געמאכט פון גאלד מיט זילבער. אלא למאן דאמר הנך תרתאי, אבער לפי די ערשטע צוויי מאן דאמרים וואס האבן געזאגט, אדער פשט אין די פסוק איז אז די אייבערשטער וועט צולייגן פאר ירושלים, אדער די צווייטע פשט איז אז די אייבערשטער גייט אז די די אלע פשוט די זאכן די די צירונגען וואס זענען געווען אויפן סוס דאס גייט מען געבן פארן בית המקדש, אויב אזוי איז דאס דאך אלעס נישט קיין סיבה פארוואס איך זאל זאגן אז די טעפ אלעס איז זיין פון גאלד און זילבער. אויב אזוי פרעג איך דיר, מאי והיה הסירות בבית השם, וואס וועט מען מאכן דא, וואס איז פשט דא אינעם סוף פונעם פסוק, והיה הסירות בבית השם כמזרקים לפני המזבח? אויף דעם זאגט ער, מילתא אחריתא קאמר, דער פסוק וויל מיר זאגן מיט דעם א צווייטע זאך, אז וואס? דמתעשרי ישראל, אז אידן וועלן זיין רייך ומתנדבי ומייתי, זיי גייען ברענגען און זיי גייען מנדב זיין זייער געלט צום בית המקדש, און מילא מיינט עס די זעלבע זאך, והיה הסירות בבית השם, אז אפילו די טעפ אין בית המקדש זאלן זיין פון גאלד מיט זילבער, ווייל ס'וועט זיין עשירות ביי כלל ישראל, און ממילא די אידן וועלן עולם וועט געבן געלט פארן בית המקדש. איז גייט די גמרא ווייטער און זאגט די גמרא ברענגט די גמרא צום נעקסטן פסוק און ער זאגט אזוי בשלמא למאן דאמר ביזה לפי די מאן דאמר וואס האט געזאגט רבי יוחנן וואס ער האט געהאלטן אז די פסוק קומט צו זאגן אז די ביזה וואס די אידן האבן איינגענומען פון די גוים אין די גאנצע ארץ ישראל איז ביז חצות וואס מען האט איינגענומען גייט מען געבן פארן בית המקדש אויב אזוי פארשטיי איך היינו דכתיב ולא יהיה כנעני עוד בבית השם צבקות. אז אין בית המקדש וועט שוין מער נישט זיין אז אזעלכע הענדלערס מיט מיט האנדל דארטן, דאס הייסט מיט מאכן סחורה כדי בית המקדש כדי בזק הבית זאל האבן געלט, וויבאלד ס'וועט זיין א גרויסע עשירות אין בית המקדש, און ממילא דארף מען נישט האבן די סוחרים אין בית המקדש זאלן מאכן זיכער אז בית המקדש האט געלט. אלא למאן דאמר הנך תרתי נאר לפי די צוויי ערשטע מאן דאמרים אז די פריערדיגע פסוק קומט צו זאגן מען גייט גרעסער מאכן ירושלים אדער זאגן אז די צירונגען פון די סוסים גייט מען געבן צום בית המקדש, אויב אזוי מאי ולא יהיה כנעני, וואס איז די טייטש אין די פסוק דארטן ולא יהיה כנעני עוד בבית השם, לכאו' וועט מען מוזן האבן דארטן סוחרים דארטן, ס'וועט זיין טאקע אביסל מער אבער ס'וועט נישט זיין כאילו מען דארף זיי שוין מער נישט האבן. אמר רבי ירמי' זאגט רבי ירמי', אין כאן עני, די תורה וויל מיר נאר זאגן אז זאלסטו וויסן אז אין כאן עני, ס'וועט זיין עשירות ביי כלל ישראל, ס'וועט נישט זיין קיין עניות ביי כלל ישראל, און דאס איז וואס די תורה וויל מיר ארויסברענגען. זאגט די גמרא, למעשה לפי רבי יוחנן, וואס ער האט דאך געלערנט אז די פסוק זאגט ולא יהיה כנעני עוד בבית ה' צבקות ביום ההוא, פשט איז אז ס'וועט שוין מער נישט זיין קיין סוחרים אין בית המקדש, פרעג איך דיר, כנעני מנלן דאיקרי תגר, פון ווי ווייס איך, ווי זעה איך דעם געדאנק אז די ווארט כנעני מיינט נישט די לאנד כנען, די מענטשן פון די פאלק כנען, נאר ס'מיינט סוחרים? זאגט ער אזוי, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, וירא שם יהודה בת איש כנעני, יהודה האט געזען א בת איש כנעני, ושמה שוע, ויקחה ויבא אליה, יהודה האט זי גענומען פאר א ווייב. ער זאגט אזוי, מאי כנעני? וואס איז דער כנעני? ער זאגט בת איש כנעני, וואס פאר סארט כנעני רעדט מען דא? זאגט ער אזוי, אילימא כנעני ממש, אויב ווילסטו זאגן אז יהודה האט גענומען פאר זיך א פרוי וואס קומט פון דעם לאנד כנען, א אשת כנענית. אויב אזוי פרעגט ער, זאג איך דיר, אפשר קען דאס דען זיין אז בא אברהם והזהיר את יצחק, אברהם האט אנגעווארנט יצחק און האט געזאגט ואשביעך בה' אלוקי השמים ואלוקי הארץ, אשר לא תקח אשה לבני מבנות הכנעני, אשר אנכי יושב בקרבו, ער האט אים אנגעווארנט, גיי נישט נעמען אשה כנענית. בא יצחק והזהיר את יעקב, יצחק האט אנגעווארנט יעקב, אזוי ווי שטייט ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו ויצוהו ויאמר לו, לא תקח אשה מבנות כנען. קען דען זיין ויהודה אזיל ונסיב? ווילסטו מיר זאגן יהודה איז געגאנגען און גענומען א אשת כנענית? זיינע טאטעס, זיינע זיידעס האבן אזוי שטארק אנגעווארנט אויף דעם, זאל ער גיין נעמען א אשה כנענית קען דאך נישט זיין. אלא אמר רבי שמעון בן לקיש, נאר איז רבי שמעון בן לקיש מסביר אזוי, בת גברא תגרא, וואס מיינט צו זאגן, ער האט גענומען א פרוי וואס איז געווען א טאכטער פון א כנעני, אבער נישט כנעני פון דעם לאנד כנען, אשת א פון די פון די מענטשן פון כנען, נאר וואס, א טאכטער פון א סוחר. זע איך פון דא דעם געדאנק אז כנעני מיינט נישט דווקא די מענטשן פון דעם וואס שטאמען פון כנען, נאר וואס ס'מיינט א סוחר. ברענגט ער נאך א ראיה, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, כנען בידים מאזני מרמה, ואיבעית אימא הכא פון א אנדערן פסוק, אשר סוחריה שרים, און כנעניה נכבדי ארץ. איז זאגט די גמרא ווייטער שטייט אין פסוק, והיה ה' למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה ה' אחד ושמו אחד. פרעגט די גמרא אזוי, אטו האידנא לאו אחד הוא? דו זאגסט מיר אזוי, די פסוק זאגט ביום ההוא יהיה השם אחד, יענעם טאג, דעמאלטס, ווען ס'וועט זיין לעתיד לבוא, דעמאלטס וועט זיין השם אחד. פרעג איך דיר עפעס, האידנא לאו אחד הוא? יעצט איז עפעס נישט אחד? אמר רב אחא בר חנינא, זאגט רב אחא בר חנינא, לא כעולם הזה העולם הבא. העולם הזה, על בשורות טובות אומר ברוך הטוב והמיטיב. פאר א גוטע זאך זאגט א מענטש הטוב והמיטיב, האט הנאה פון א זאך, צו א בשורה טובה, צו א גוטע וויין, זאגט ער הטוב והמיטיב. ועל בשורות רעות, אבער פאר א שלעכטע בשורה, אומר ברוך דיין האמת, זאגט ער ברוך דיין האמת. אבער לעולם הבא זאלסטו וויסן, כולו הטוב ומיטיב, איז נאר דא כולו, אלעס איז טוב ומיטיב, מ'וועט שוין זען אזוי קלאר, ביום ההוא יהיה השם אחד, אלעס וועט זיין קלאר פאר א מענטש, יעדע זאך וואס געשעט אויף דער וועלט, אלעס וועט ער פארשטיין און זען די שיינקייט אין דעם, די קלארקייט פארוואס האט געדארפט זאגן, פארוואס יעדע זאך האט געדארפט געשען. און ממילא וועט ער פארשטיין און אייביג זאגן הטוב והמיטיב. די פסוק ענדיגט צו שמו אחד, זאגט ער מאי אחד, וואס מיינט עס אחד, אטו האידנא לאו שמו אחד הוא, עפעס יעצט איז נישט שמו אחד? אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, לא כעולם הזה העולם הבא, העולם הזה נכתב ביו"ד ק"י, יעצט די תורה שרייבט אייביג מיט א יו"ד ק"י ו' ק"י, אבער ונקרא באלף דלת, ליינען ליינט מען עס בשם אדנות, אבל לעולם הבא כולו אחד, ווען ס'וועט זיין לעולם הבא לעתיד לבוא אלעס וועט זיין לעולם הבא וועט זיין כולו אחד. נקרא ביו"ד ה', מ'וועט עס ליינען ביו"ד ה', ונכתב ביו"ד ה', און אויכעט שרייבן, ס'הייסט אזוי ווי מ'שרייבט עס אזוי וועט מען גיין עס אויכעט זאגן. דערציילט די גמרא סבר סבר רבא למדרשה בפירקא, איז רבא האט געוואלט האלטן א דרשה און מסביר זיין די שמות וואס ליגט אין דעם יעדע זאך על פי קבלה וואס ווי און ווען, אמר ליה ההוא סבא האט ההוא סבא אים געזאגט צו עס מיינט אליהו הנביא צו עס מיינט א צווייטן האט ער אים געזאגט לעלם כתיב, אין די תורה שטייט אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור לדור דור, יעצט ווען ס'שטייט אין פסוק שטייט זה שמי לעולם שטייט לעולם איז למד עין למד ענדע מ' שטייט נישט מיט א ו' און ממילא זאגט ער לעלם, דער אייבערשטער זאגט ס'איז געווארן צו באהאלטן, דאס איז מיין נאמען אבער ס'איז באהאלטן, ס'איז נישט א זאך אויף מפרסם צו זיין. רבינא רמי, רבינא האט געפרעגט, כתיב זה שמי לעולם, פשט, פשט מען דארף מיין נאמען, דאס דארפסטו פשוט האלטן שטיל, ס'איז פשוט באהאלטן, וזה זכרי לדור ודור, לדור דור, אבער דאס איז מיין, מיין זכר לדור דור, ס'הייסט יעדער איינער זאל וויסן דערפון, ווילסט יא מ'זאל וויסן, ווילסט מ'זאל נישט וויסן דערפון, אמר הקדוש ברוך הוא, לא כשאני נכתב אני נקרא, נישט אזוי ווי ס'שטייט, אזוי זאלסטו עס רופן, נכתב אני בי' ק', שרייבן שרייבט זיך עס מיט י' ק' ו' ק', אבער ונקרא אני באלף דלת. הדרן עלך, אלו עוברין, הדרן עלך אלו עוברין, הדרן עלך אלו עוברין.